Reit, dwi'n mynd i ddangos I chi sut I amserlennu yn defnyddio Facebook. Dwi'n ymwybodol bod yna fideo wedi bod yn y gorffennol, ond mae Facebook, fel ydych chi'n ymwybodol, yn dueddol o newid yn aml. Felly dyma diweddara yn mis Rhagfyr 2020. So, dwi ar dudalen yn fan hyn, tudalen eich menter, neu pwy bynnag ydych chi arno fo. Sgroliwch lawr ar y chwith i'r teclynnau cyhoeddi. Fel yr oeddech chi arfer gallu defnyddio. Ac yn fan hyn, fyddwch chi'n gweld bod rhywbeth newydd ar gael, sef y Bussiness Suite. Felly dwi'n mynd I glicio hwn. Mae'n agor tab ychwanegol. Yn y Bussiness Suite, mae modd rheoli yr cyfrif Facebook a'r cyfrif Instagram os di ddau wedi I lincio efo'i gilydd. Rwan, mi allwch chi ar yr top fan hyn, clicio creu post. Ac yn fan hyn, fel fyddwch chi'n neud fel arfer gyda unrhyw post, da chi'n sgwennu'ch testun, ychwanegu llun, ychwanegu fideo. A os oes gennych chi Instagram hefyd, allwch chi bostio i'r ddau, Facebook ac Instagram, neu un neu'r llall. A wedyn, wrth ysgrifennu rhywbeth, mi ddangos preview. A wedyn, yn y botwm fan hyn, ydych chi'n gallu pwysio cyhoeddi I gyhoeddi fo'n syth, neu y drop-down pwysio schedule post a dewis yr amser. Felly, neu roed fory amserlen. A wedyn pwysio schedule post. A dyna ni, fel ydych chi'n gweld, yn yr adran scheduled fan hyn, mae hwnna I fynd allan am 5 munud I 12 fory. A dyna ni.